Дьонун дьарыктыыр төһүү күүһүнэн бэйэ дьыалатын арынарга субсидия көмөтө буолар. Ол эбэтэр тустаах кииҥҥэ учуокка турбут киһи анал хамыыһыйаҕа бизнес бырайыагын көмүскүүрэ, урбаанньыт быһыытынан регистрацияланара ирдэнэр. Александр Новиков 2010 сыллаахха улуустааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр бизнес-былаан көмүскээн бэйэ дьыалатын саҕалаабыт. Көмө харчытыгар принтер атыылаһан хаартыска бэчээттииринэн дьарыктаммыт. Билигин номнуо алта үлэһиттээх дьоҕус тэрилтэни салайар. Баһааннартан саҕалаан объемнай буквалары оҥоробут, сувенирдары оҥоробут, лазернай станокка быстаран фанераттан эмиэ сувенир оҥоробут. Хаччы биэрбиттэригэр онтон сылтаан саҕалаатаҕым. Ол иннинэ биэрбэтэхтэр туох баар хаҕылам да суоҕа буолан бэйэм дьыалам диир курдук. Бастаан боруобалаан көрбүтүм, иһин кыра-кыралаан онтон киирэн испитэ. Ону главное били хайыахха наада быһалаах. Ол оҥорбут дьыалаҕын до конца тупсаран иһиэххэ наада, чооно бэйэтэ баран иһэр салҕанан. Туора күөл олохтооҕо Иван Кузьмин сүүрбэччэ сыл тутуунан дьарыктаммыт. Ол эрэн ол быстах кэмнээх үлэ буолан элбэх оҕолоох эдэр киһи үпкэ-харчыга ыктарара баар суол. Бэйэтэ уһанар эйгэҕэ сыстаҕас буолан быйылгыттан мастарыскай туттан хоннохтоохтук ылсарга туруммут. Ото бу сиэнтэн занность тигэлэмэн көмө көрдөөн миэхэ хаччы көрөн көмүскээн биэрдилэр. Араһанай туох инструменнэр ыламмын хаҥалаан эрэбин. Мастерскойбун тута сылдьабын. Материалын ыллым. Атлаһа сылдьабын. Мин манаттан тирэхтэнэммин уһанан киирэн барантан дьоммун иитэр, кыахтанар буоллаҕым. Улуустааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр үлэтэ суоҕунан учуокка турар 16 киһи быйыл маннык көмөнү туһанан бэйэ дьыалатын саҕалыырыгар өйөбүл ылла. Өҥөнү оҥорууга ити уһанабыт диэннэр ылаллар, хомус охсобут диэн ылаллар, иистэнэбит диэн ылаллар. Ону таһынан дьоннор бу нэһилиэнньэҕэ килэ бастааһыныгар ылаллар. Баайаҕаҕа бу күөл киинигэр ыланнар оннук билиҥҥээҥи дьэ үлэлии олороллор. Чахчыта да тыа сиригэр бэйэ дьыалатын тэринэргэ, үлэ миэстэтин таһаарарга кэккэ уустуктар бааллар. Ол эрэн маннык тосхол көмөтүнэн бастакы хардыылары оҥорбут, сөбүлүүр дьарыктарын дохуот аахсар эйгэҕэ кубулуппут дьон аҕыйаҕа суохтар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.